Buenas tardes, soy Joan Cañar Barahona, de segundo de bachillerato, y va a ser un experimento sobre el sonido de las ondas. Materiales que vamos a necesitar es un parlante, una funda y un vaso de agua. El experimento: primero vamos a poner el parlante, después colocamos una funda encima del parlante, después ponemos agua encima de... Una vez ya colocado el agua encima de la funda, colocamos música.